Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-agi-inu, d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen taḥbult uwren d uyefki d ciṭṭaḥ isufar i tt-iṭṭafaren. Bismillah. Taḥbult acek-itt, tetɛedda mliḥ mliḥ. Lḥeǧǧa ad texdem yiwet, di 10 dqayeq ad tt-id-tessewjed. Même tiwwi ur tettaṭṭaf ara tiwwi. Telha mliḥ mliḥ akken daɣen ur tesɛi ara isufar. Tagi telha mliḥ mliḥ i widak yesɛan sskeṛ, i widak ikerhen tiẓeṭ, umu telha. Atmaten-iw i ɣ-ittabaɛen, ur tettut ara s les j'aime, ur ttaǧǧat ara s les j'aime, s les abonnés, wigad ur d-nabuni ara ad abonnin, tanemmirt-nwen. Ihi ddut-d yid-i s ṛṛaḥa-nwen ad twalim amek ara tt-id-nexdem. Ihi dagi, d acu ara s-rreɣ i teḥbult-agi-inu? Bismillah. Ad s-rreɣ yiwet n tmellalt. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Ad s-rnuɣ taɣenǧayt tamment n leɛsila. Tagi ukan ad tefk llun yelhan, d tazeggaɣt. Ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ. Taḥbult-agi, win ur nḥemmel ara sskeṛ, teffeɣ-d acek-itt. Xelḍeɣ wigad-agi. Ad s-rnuɣ xemsa tɣenǧayin n zzit uzemmur. S zzit uzemmur i tjehhu, neɣ tzemremt ad tt-txedmemt s zzit-agi nniḍen n lkuẓa. Teshel maḍi maḍi. Ad d-rnuɣ dagi sin lkisan n yefki, ifki-agi yemmuzɣel. Ad s-rnuɣ sin lkisan n wewren. Lkas-agi, s wis d-ktajeɣ ayefki, kif kif-it akked wa. Ktajeɣ-tt sin n yefki, sin d awren. Nedra ɣef tikkelt. Ad s-rnuɣ yiwet tsacit n la levure. La levure-agi 10 gram. Nxelṭeɣ akk. D ayagi i tettḥwiǧi teḥbult-agi, tetteffeɣ-d acek-itt, surtout, surtout widak yesɛan sskeṛ, telha-yasen mliḥ mliḥ, d talqaqt. Tetteffeɣ-d acek-itt, ur tettḥwiǧimt ara lfur, tt-nseww kan deg uṛuccu. Tt-nxelḍ akka mliḥ. Ad tt-ǧǧeɣ lmudda n ṛebɛa n ssaɛa i wakken ad yejbed uwren-agi. Ata dagi mi tewweḍ ṛebɛa n ssaɛa ɣef unexlaḍ-nni, ddmeɣ taɣenǧayt margarine, ḥmiɣ-tt ciṭṭaḥ timeqlit-agi, tt-id-ssefsiɣ. Lakin ur tessenṭaḍ ara. Ilaq ad tili d timeqlit ur nessenṭaḍ ara. Ssefsiɣ akk deg-s. Ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ n wewren. Tagi, lexluḍ-agi yeswa. Mačči amek akken t-nexdem, iman yexfif, tura atan yeswa. Yuɣal, ilaq alamma yeswa irkelli ifekki-nni. Nexleḍ. Bismillah. Voilà. Tessemsudem-tt kan akka s leɛqel. Akka. Ad tt-rreɣ sufella ufurnu, umi lliɣ ḥekmeɣ-as mliḥ ufurnu, ad tt-rreɣ u ad tt-ɣummeɣ. Tura dagi, muqleɣ-tt, ttwaliɣ ma tewwa. Ad tt-ssehleɣ. Amek ara tt-id-tettimt? Xaṭer tettferkiki. Voilà. Tura dagi, sxedmeɣ akka. Tarcun. Ad tt-rreɣ daɣen ad teww si lǧiha-agi. Attan tura dagi simi tewwa. Ad tt-id-neqleb. Teffeɣ-d acek-itt. Bismillah. Ad tebdu. Jehma tismiḍ ciṭuḥ. Bismillah. Attan. Tferreq akk daxel, tewwa, imi s-ḥekmeɣ, sewweɣ-tt deg uruccu, ḥekmeɣ-asen akk mliḥ, mliḥ akken ay lḥu kan akka am lxir, i wakken ad teɛdel tiwwi. Dagi, tanemmirt widak tidak akk i d-itebɛen armi d tura, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.